büyük kahinlerden Medium Edgar Cayce. Edgar Cayce, diğer kahinler gibi olası gelecek tahminleri dışında insanları doğaüstü olduğuna inandıran, tıp alanında bazı hastalıkların tedavisi ve ne olduğunu da dile getirmiştir. Sıra dışı bir yaşamı olan kahini ele alacağız. Birçok ünlü ve başarılı kahin, kehanetlerini uykularında rüya kanalıyla ya da derin bir konsantrasyonla sağladıkları trans durumlarında söylemişlerdir. Her ikisinin de ortak özelliği bir gevşeme halinin oluşmasına imkan vermesiydi. Özel şartlarda yerine getirilen konsantrasyon ve trans hali belki de uykudayken kendiliğinden sağlanıyordu. Nitekim yapılan günümüz parapsikoloji araştırmaları bu görüşü desteklemektedir. Trans haline geçerek kehanetlerini söyleyebilenlerden biri de dünyaca tanınmış kahin Edgar Cayce'dir. Kendisinin günümüze dek gerçekleşmiş ve gerçekleşmeyi bekleyen çok sayıda kehaneti bulunmaktadır. Kehanetlerini uykuya benzer bir trans hali içinde söylediği için kendisine uyuyan kahin lakabı verilmiştir. Edgar Cayce trans halindeyken geçmiş ve gelecekle ilgili bütün soruları rahatlıkla yanıtlıyor, geçmişten ve gelecekten haberler verebiliyordu. Uyandığı zaman bunların hiçbirini hatırlayamaması da konuyu ilginç bir hale getiriyordu. Bu da onun gerçek anlamda bir transa girdiğinin en büyük göstergesiydi. 18 Mart 1877'de Kentucky'de doğan ve 3 Ocak 1945'te Virginia Beach'te hayata gözlerini yuman Edgar Cayce, hipnoz ile uyutularak trans halindeyken yaptığı ve kayda alınan okumalarla tanınmıştır. Edgar Cayce, fiziküstü evrenin bilgilerini, uyarılarını ve kehanetlerini insanlığa aktarma göreviyle bedenleşmiş, tüm yaşamını yalnızca başkalarına faydalı olmaya adamış ve bunun karşılığında herhangi bir maddi kazanç sağlamayı düşünmemiş, ihtiyacı olduğu halde ender varlıklardan biridir. Ona sırların adamı, uyuyan kahin gibi sıfatlar yakıştırılmıştır. Transtayken yaptığı teşhislerde kimi değişik vakaların tedavisi için gerekli ilaçların nerede bulunabileceğini tarif etmiş, ayrıca astroloji, reenkarnasyon ve Atlantis ile ilgili kehanetlerde bulunmuştur. Cayce, hipnoz uykusundan uyanınca hiçbir şey hatırlamıyordu. Uykudayken bu işi nasıl başardığı sorulduğunda, yaşayan herhangi bir insan beyniyle ilişki kurabildiğini, bu beyin ya da beyinlerdeki bilgilerden kendisine gelen hastaları teşhis edebildiğini, ilaçlar verebildiğini söylüyordu. Belki de bu anlarda Cayce'de bambaşka bir akıl canlanıyor ve insanlıkta dolaşan bütün bilgilerden tıpkı bir kitaplıktan olduğu gibi yararlanıyordu. Bu işlem ışık hızıyla oluyordu fakat Edgar Cayce'in durumunu bugün için açıklama imkanı yoktur. Cayce'in 8 yaşındaki oğlu oynarken bir magnezyum patlamasına sebep olur ve doktorlar bir gözünü kurtarmak için diğerini çıkarmayı önerirler. Bunu kabul etmeyen Cayce, hipnoz sırasında gözlere 15 gün süreyle tannik asit pansumanı uygulanmasını söyler. Doktorlar bunun çılgınlık olduğunu söylemesine rağmen 15 gün sonra çocuğun gözleri iyileşir. Bir uyku seansında 4 reçete yazdırmıştı ve bunların kime uygulanacağı bilinmiyordu. Sonradan kendisine başvuracak 4 hastanın reçetesini 48 saat önce yazdırmıştı. Bir seans sırasında da Codiron adında bir ilaç yazdırmıştı ve ilacı yapan firmanın adresini vermişti. Telefon edildiğinde ilaç firması şaşırmıştı. "Nereden duydunuz? Formülü yeni bitirdik ve ismini yeni koyduk" diyorlardı. Birinci Dünya Savaşı bittiğinde Edgar Cayce şöyle diyordu: "Eğer Versay Konferansı başarılı geçerse dünya barış dolu 1000 yıl geçirecektir.
Eğer başarısız olursa insanlık 1940 yılında şok edici, çok daha dehşetli bir savaşa sürüklenecektir. Edgar Cayce ve Atlantis. Edgar Cayce'e göre Atlantisliler M.Ö. 10.500 yılından önce Mısır'a göç ettiler ve yanlarında Atlantis uygarlığının 40.000 yıllık kayıtlarına götürdüler. Plato'ya göre ise Mısırlı rahipler M.Ö. 500 civarında Yunan filozofu Solon'a Atlantis'in hikayesini anlattılar. Eski Mısır'a ait kayıtlar muhtemelen lahitlerden ve tapınaklardan yağmalanmış oldukları için nadir olsalar da mutlaka bu kütüphanede bulunmuş olmalıydılar. Edgar Cayce bu kayıtların en sonunda Sphinx'in yakınlarında henüz keşfedilmemiş ve tamamen toprağın altındaki bir başka piramidin içinde yer alan, kendi verdiği isimle Kayıtlar Salonu'nda bulunacağını söylemişti. Daha sonra 80'li yılların ortalarında Edgar Cayce'in en küçük oğlu Edgar Evans Cayce, Atlantis'e ilişkin araştırmalar hakkında vakıf programlarının sonuçlarını da kapsayacak bir kitap yazmanın zamanının geldiğini hissetmişti. Kızı Gail Cayce, Schweitzer ve Douglas G. Richards ile birlikte yazdığı Atlantis'in Gizemleri Harper ve Row adlı kitabı 1988'de yayınlandı. Edgar Evans bize Atlantis'e atıfta bulunan tüm ifadeleri saptamak için bir yıl boyunca babasının bütün okumaları üzerinde çalıştığını söylemişti. İstatistiksel olarak bütün yaşam okumalarının hemen hemen 1/3'inin Atlantis'ten söz ettiği ortaya çıkmıştı. Daha sonra 80'li yılların ortalarında oğlu Edgar Evans Cayce, babasının Atlantis'e dair bilgilerini de kapsayan bir araştırma kitabı yazdı. Atlantis'in Gizemleri adlı kitap 1988'de yayınlandı. Cayce ayrıca Atlantisli göçmenlerin kayıtlarını ve Mısır ve Yukatan'a taşımayı kararlaştırdıklarını iddia etmişti. Görünen o ki günümüz teknolojisi göz önüne alındığında eğer kararlı bir çaba gösterilirse Cayce'in söylediği gibi Sphinx ile Nil Nehri arasında ve Sphinx'in sağ pençesinin yakınlarında bir yerde böyle bir odanın gömülü olup olmadığını anlamak mümkün olabilecektir. Atlantis henüz suların üstüne çıkmadı. Ama suların altında olduğu ve aynen Edgar Cayce'in söylemiş olduğu yerde bulunduğu geçtiğimiz yıllarda ispat edildi. Edgar Cayce 1940 yılında yine bir trans halindeyken Poseida Atlantis'in yükselecek ilk kısımlarında yer alacaktır diyordu. 1933 yılında ise Atlantis'in yeniden keşfedileceğini söylerken Poseida'nın Florida açıklarında Bimini'nin yakınlarında olduğunu ileri sürüyordu. Yıllar sonra Edgar Cayce'in yine yanılmadığı ortaya çıktı. Bimini bölgesinde araştırmalar yapan Dr. J. Manson, Jack Mayall ve Harold Climo, 1968 yılında okyanusun altında yer alan taşlardan yapılmış yollar, büyük bir duvar ve yapılar keşfettiler. Bimini duvarı olarak dünyaya duyurulan bu haber yine Edgar Cayce'in hatırlanmasına sebebiyet vermişti. Ölümü. Presbiteryen Kilisesi'nin bir üyesi olan Cayce, hayatının son yılında günde ortalama 8 psikik okuma yapıyordu ve bunu oldukça zayıf düşürüyordu. 2 Ocak 1945 günü iyice bitkin düştü. Cayce, öleceği günü ve saatini önceden haber vermişti. Çaresiz bir hastalığa tutulduğunu anlamıştı. Akşam 5'te tamamen kurtulacağım diyordu. Hastalığı başka bir şey olmaktı. En sonunda ve 3 Ocak'ta da hayatını kaybetti. Cayce öldüğü zaman ardında 43 yıl içinde yazılan 14.000 adet ayrıntılı steno kaydını bırakmıştı. Bunların içinde onun geleceğe yönelik bazı kehanetleri de yer almaktadır. Günümüzde Edgar Cayce takipçisi birçok organizasyon ve kuruluş vardır.
O bu yüzyılın sonuna doğru insanlığın aydınlanacağını ve büyük bir spiritüel uyanışa kavuşacağını ileri sürmüş, eşine çok ender rastlanan kahinlerden biridir. Kehanetleri. Edgar Cayce 1920'lerin ortasında yaptığı bir görüşmede 1939 yılında borsanın çökeceğini ve bunu da büyük ekonomik bunalımın takip edeceğini söylemiştir. 1931 yılında ise büyük bunalımın 1933'te sona ereceğini ifade etmiştir. Bunalım gerçekten de 1933'te sona ermiştir. Hitler'in Almanya yönetimine geleceğini ve makamından indirilene ya da dışarıdan bir müdahale gelene kadar da yönetimde kalacağını 1934 yılında söylemiştir. Uluslararası dengelerin artık iyice kaybolacağını ve işlerin çığırından çıkacağını 1936'da İkinci Dünya Savaşı'nın ne zaman başlayıp ne zaman biteceğini de 1937 yılında öngörmüştür. Ayrıca 1939 yılında aktif göreve ileriki yıllarda çağrılıp çağrılmayacağını soran emekli bir Amerikan deniz subayına 1941'de çağrılabileceğini söylemiştir. Nitekim ABD 1941'deki Pearl Harbor baskını ile 2. Dünya Savaşı'na girmiştir. Cayce aslında iyi bir fotoğrafçıydı da. Ancak daha sonra bu işini bırakmış, asli görevini hakkıyla yerine getirmek için stüdyosunu kapatmıştı. Öldüğü zaman ise 43 yıl içinde 8.000'den fazla insana verdiği psikik öğütlerin gayet ayrıntılı 14.000 adet steno zaptını gerisinde bırakmıştı. Bunların arasında geleceğe yönelik kehanetleri de vardı. Toplum, bilim ve jeofizik alanlarında doğruluğu sık sık kanıtlanan kehanetleri, genellikle olayların gerçekleşmesinden uzun yıllar önce söylenmişti. Savaşlar, barış, işsizlik, ırk çatışmaları, sosyal çalkantılar ve benzeri konulardaki kehanetlerinin karşısına tedavi için gelen insanların özel yaşamlarına ilişkin kehanetleri de zaman geçtikçe aynen gerçekleşti. Cayce, ulusların geleceğini nasıl görüyorsa, şahısların geleceğini de aynı berraklıkta görüyor, onlara evleneceklerini, boşanacaklarını, çocukları olacağını, doktorluk, mimarlık, kaptanlık, askerlik gibi çeşitli meslek dallarını seçeceklerini de rahatlıkla ifade edebiliyordu. Kehanetlerini transtayken söylüyordu ama Cayce uyanıkken de çevresindeki etkilere son derece duyarlıydı. Bir gün bir konferans salonunu terk etmek zorunda kalışının nedeni de bu duyarlılıktı. Çünkü o sırada orada bulunan bütün gençlerin bir gün savaşa gideceklerini, içlerinden 3 tanesinin de asla geri dönemeyeceklerini görmüştü. Cayce, geçmişin ve geleceğin kapılarını açabilen, her ikisine de rahatlıkla girip çıkabilen bir insandı. 1939 yılından sonra görev yapacak olan başkanlardan ikisinin görev süreleri sona ermeden öleceklerini söyleyerek Roosevelt ile Kennedy'yi kastetmişti. 1929 yılındaki büyük ekonomik krizi, borsadaki çalkantıları ve işlerin 1933'te yeniden rayına oturtulacağını bilmişti. 1920'lerde Amerika'da ırkçılık çatışmalarının yaşanacağını ifade etmişti. Kahinler, kehanetlerinin hangi tarihte gerçekleşeceğini genellikle söylemeyi reddederler. Ancak Cayce çoğu kez tarihte belirtmiştir. İkinci Dünya Savaşı'nın başlayış ve sona eriş tarihlerini ve Vietnam Savaşı'nın tarihini vermiş, bilim dünyasının henüz haberi yokken lazer ışınının bulunacağını söylemişti. Bimini yakınlarında deniz dibinde tarih öncesi kalıntılarının da bulunacağını belirtmiş ve bu da gerçekleşmiştir. Evet arkadaşlar, Edgar Cayce'in biyografisi de bu şekilde. Burada kendi şahsi görüşümü söyleyeyim. Ben medyumlara kesinlikle inanmıyorum. Bu şahsı da özellikle biyografisini size yansıtmak istedim. Çünkü değişik bir biyografisi var. Bazıları kaynaklı, bazıları kaynaksız. Wikipedia'da yine benim kaynaklarımın arasında var. Ve
Haluk Özden diye yine kaynaklarımın arasında belirttiğim bir şahsın bilgileri var. Bu Edgar Cayce ile verdiği. O yüzden dediğim gibi yani bilimsel bir yanı olmadığı için bu tarz konulara da arada yer veriyorum ama dediğim gibi benim şahsi görüşümdür. Medyumlara bir ne denir? İnancım ya da onların yaptıklarının bilimsel bir durum olduğuna dair bir inancım olmadığını dile getirmek isterim. Videolarıma yorum yapmayı, beğeni yapmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Yorumlarınıza her zaman dönüş sağlamaya çalışıyorum. Gördükçe de dönüş sağlayacağım.